twg los? Ntawm no. Ai no. Tuaj txog ntses. Ib tug vau ib tug kawg. Mus awm. Thov tsu dej. Khaws ntses. Ua ib tug no. Peb khaws ntses os. Peb khaws ntses cuag no. Peb tuaj khaws ntses. Ua cas pem thab muaj ko. Ntshe nws los dhau ntawm no tag os. Ntses ces no hab, peb khaws ntses no hab. Nws tsis muaj pas ne yom. Ruam pem coob coob. Peb tuaj mos hav nroj. Ob tug no no tua ntau tag zog. Laib ntses na. Muaj ntses thiab, xyov cov ntses no los qhov twg los. Nrhiav ntses. Leej twg noj ntses tuaj nrhiav cov puas khab no. Rov qab ua, rov qab ua poj nrauj los lawm. Rov qab los nrog yus niam lawv nyob ces nrhiav noj nrhiav haus hauv hav zoov. Ntes ho. Ntes ho. Rau sab. Lawv cov hlua no lawv yeej pom kev tshaj yus li os. Ua, tus rov qab dim. Ua no. Sab. Lub nab. Koj tim koj. Ntses coob tiag, saib no. Ntses coob tiag li os lawm. Peb tuaj, ib tug no. Ib tug nyob no twg los? Nti nti os. Ua ntses coob tiag los. Muab lub nab pem koj tuaj es koj tuaj. Ua, ntses coob tiag li. Peb tshom rau tus me nyuam dej no. Peb tshom ncej toj los. Peb, no peb tshom ntses. Kuv cuav tsis. Ntses coob tiag li os. Txhom xwb li. Ntses nyob hauv no, tau nuj hais li os. Ntses nyob puag hauv no me. Nyob puag hauv tej no. No muaj siab. Ib tug me me koj thiab. nej os. Peb nqa nag tuaj txhoov ua lawv ib qab nag os. Nej saib, lawv ntau tiag tiag li os nus. Ntses coob luaj na los. Ntses los puag nram no tas. Ntshe ntses nce toj nram los kag. Ntses toj nram toj los ntses los pem los coob no na. Nej muab ob tug no tiag. Saib, peb ntes ntses. Ntau kawg. Ntses coob tiag. Ua lawm no. Xyoo na es tus. Fab tsis fab. Fab tiag li. Pem no, pem no. Cuaj suav muab na. Fab luaj es ntses ntses dej. Xuas koj xav ko taw. Yuav tuaj muab qhov no laij cog ntoo tab sis qhov av no ces kuv qhov av tsis tau tuaj muab xov. Nram no tsis muaj. No tuaj muab xov. Lawv coj nyuj nram koj sav. Ua cas zoj peb twb los tso puag nram no ntag. Xuas tiag, xuas tiag. Koj tus haj tsis tau noj. Maum ntses los pem koj maum. Neb tsij rau siab ntso do. Koj thaij pom pom kuv. Koj tsom ze heev pom, tsom kom deb thiaj pom peb sawv daws. Peb nyob hauv nroog tab sis peb xav maj muaj ntses ntes. Koj ces tsis ntes thiab ne. Wb daus qhov no haj ntau ne. Nram no txog koj mam los pem no. Nag tsis tuaj nrhiav ntses, ntses coob heev ntuj nag. Me mas ntuj nag tsis txhob nyob nyob. No. Khiav tim koj ntov. Li no nias saum no mus no yus khwv no yus paub dua. Aib nuj ua heev, aib nuj ib ntsis chob teb. Tej no cuag lawv muab luaj. Ua muab tsuj ne ntses tawm. Cas ntawm no ne ua heev luaj tsis kam txav thaj no mus ne. Ntses coob coob no. No ua lub pas, ua ib tug no. Ua coob tiag li lawm, ntses los twg los. Ai no. Ua coob tiag qhov no. Hu pem koj ntses los peb txhom. Nyob koj. Ua cas ntses coob luaj ntses los twg los. Nua cuag. Ntses coob ntses peb ntub dej tas. Ua ntses coob tiag os. Ua tus no thiab. Ua tib lub pas no. sib zog ntses tuag tuag. Tus qe koj heev cuag koj peb heev tsis ntub li tas. Ua hav heev ntses tuag tag. Ua coob tiag tiag. Ib tug no, ib tug ko. Los ib nyuag pas me me aiv no ntses coob coob. Teb xi thaiv koj zoo muab ib co khaub thaiv, muab cov khaub thaiv, ib tug tim no, muab cov nplooj koj coj thaiv koj. Qhov niag no ntses coob luaj. Npaum nkaus li ntses. Cas mus ua heev ntag npaum koj li. Ua neb ob rab hneev nplees peb. Ib maum tawg, ib maum tawg. Nkawd kho lub hnab zaub me pliag ntses tawm. Peb ntes ntses, peb ntes ntses ces peb ntes no. Cov npaj ntses coob tiag tiag. Ntes no, tus dej me no. Ntses xwb mas, ntses xwb mas coob tiag lawm. Nrog yus tsev neeg nyob mas ua cas los twb lom zem tag li na. Koj tuaj los a? Peb txhom laiv ntses coob coob. Tsis muaj, ob niag pais ntes sab pem pais. Pais ntes sab pem qaum vaj puas muaj pais. Peb ntes ntses hais tiag peb xav maj ntes ntses tsev. Tej luaj no xav maj muaj ntses, ntses coob tiag. Peb ntes tau ib qab, muab ib kuv thaij ho awm. Peb xav maj ntes laib coob tiag tiag. Puag ta peb mus mos mos lus tau ib qab hnab. Ntses coob tiag. Pab no tua no, saib pab no tua. Yus tsis muaj pas ntses los yus xav maj muaj ntses noj. Cov no ua kua quav iab qab qab. Cov no yog peb los hliv ntses tiag. Ntses coob tiag tiag. Ua ntsaum tod. Tsau lub me. Niag no ces los pw ntsaum. Peb tsaug ntses, cov ib ne. Cov twb ntev cov tsaug kua. Ua, nus. Peb ntes zog, peb ntes pes tsawg? Peb ntes 1 xuab moos los 30 nas this xwb na. Peb hmo no peb tau ntses quav iab noj li os. Muab dej los tso no, dej tso no es peb khaws thiab. Khaws yog ntev ntev ntev. Xej cov no qab kua quav iab mas xej. Tsom tshuav ib tais nyob hauv tub yees thiab. Ua xyaw cov, ua xyaw yawg cov yawm txiv cov kua quav iab ho ua qab tiag li. Kua quav ntses. Ua ntsaum no mas peb tsaug tau nqaij ntses. No ces cov kuv los mag xub ntsaum twg. Kuv los nkag ntawd. Tsis yeej nkaum qhov na. Khaws no, txhob ua khaub, khaws ib tug tug. Khaws tus khaub koj puas tiag. Ua, peb txhom laiv coob kawg li os, peb ces txom txom nyem los noj thav mab xaj no xwb. Tsis muaj nyiaj. nyiaj los tsis ua cas na. Tsis muaj nyiaj los peb yeej muaj nqaij ntses noj. Peb tsis muaj nyiaj los peb nyob lom zem xeem npog nrog yus tsev neeg mas lom zem kaj siab tiag lawm. Yus ib tsev neeg tsis muaj neeg los yog yus nyob ces luag tsheej hnub, muaj kev kaj siab txhua hnub li na. Puas tas nej tsis tuaj txhom, yog nej tuaj txhom puas tas ces tsis quav ntsej, wb xav tias me me, wb xav tias tsawg tsawg wb tsis quav ntsej. Saib ib zaug ntawm pom maj ntses mus txog ntawd nrab qaum ntses dub vog, kuv thiaj los qw qw nej. Me mas muaj siab tiag. Cov niag ntses tuaj sai luaj ne yom. Ntses me me aiv tsis thev. Koj muab oxy rau mas thiaj li tsis tuag. Tuaj sai tiag, ntes tib pliag twb tuag. Ntses es koj ntes yam tsis tuag, koj rau oxy hnub puav ces nws swm ces nws thiaj tsis tuag sai na. Cov ntses nws Niaj hnub no khaws li no, khaws zoo. Peb no khaws, khaws muab yau huv no. Nug sab tes khaub khaub tas mas yug. Kuv siab tiag. Hnub no pw li ntag. Txhom ntses ib hnub ntag. Nyob zoo dej ntshiab ncaj qha ntag. Ib pliag lawm cov dej huv huv peb los tso no. Twb tso dej los los tsis tau. Cov no cov hauv, cov hauv. Ces tiav kiag peb cov ntses tau peb mus txhom, peb muab ua nqaij ntses iab no. Peb muab cov kua quav pam mooj rau no, muab tso ntau zog iab zog. Noj li no xwb. Peb lub neej ces peb tseem noj li no xwb.